gymaint o bethau dwi'n cysau mewn bywyd. Mae'n just cymaint o bethau, fel y bobl nes yn bod yn gas fo chdi ar Twitter. Dwi ar Twitter constantly, dwi'n cysau ti, fi fel y Katie Hopkins Cymraeg, Ti'n beth lle maros, cos dwi'n gwybod mae'r holl bethau dwi'n cysau mewn bywyd yn mynd i gael ei chwalu. #chwalu. Rei, y peth cyntaf dwi'n ei chwalu ydy Tony Blair a'r Blaid Lafur. I fi, hwn sydd wedi dynistro Prydain da ni'n byw yn fy rwan. Mae'n edrych yn smag iawn yn y llun yma, oherwydd mae wedi cael gwaith. Ond mae wedi cael gwaith, mae wedi cyrraedd yr uchel nod. So felly mae'n mynd i greu wedyn system sy'n mynd i chwalu y meddylfryd o bod yn bwysig i weithio. So felly mae o'n neud rhywbeth sy'n hollol i'r gwrthwyneb be mae wedi gwneud mewn bywyd. So felly, diolch i'r boi yma, mae Prydain fawr wedi troi yn Prydain gwarthus. Peth nesaf dwi eisiau chwalu ydy pobl sy'n caru cwn. Dwi'n cysau y peth yma. Dwi'n cysau y cwn ers o'n i'n fach. Iawn, dwi'n trio neud yn athletics. Iawn, dwi'n rhedeg, mae gennym fi cwn, dwi'n ymarfer pob diwrnod. Mae rhyw ddynas hen, neu mae rhyw rhywun efo yna, rhywun sy'n caru cwn. Ti'n gorfod bod chdi bach yn od i caru'r anifeiliaid ma'n lle gynta. So mae'n iawn, neith o'n brifo chdi. A mae'r thing yn edrych, fel a iawn. Wedyn, mae'n iawn, jyst eisiau chwarae fo chdi mae o. A nid i gael y geg. Obviously, do ddim yn iawn. Dwi'n siŵr rhedeg, mae gennym fi'r thing yma ar benna fi, a mae'n mynd i frathu yn y fi yn y munud. A wedyn, bydd i ddanodd o i mewn i fi, fi yn rhwygo fy mol i gyd allan, bydd yn ysgyfain ti wedi dod allan. Bydda i'n yr ysbyty, a bydda chdi fan'na mynd, mae'n iawn, just ciw e. Na, dim just ciw e, mae bob un ci yn gallu dinistro ti ac yn lladd ti. Ac yn ola, y sir dwi'n cysau fwyaf, mae angen cael ei chwalu, cos dwi'n meddwl ar sir mwyaf di-bwrpas yng Nghymru gyfan, Powys. Iawn, dwi'n cysau y lle yma, oherwydd dwi'n byw yn Blaenau Ffestiniog, bod na dwi'n byw yn Caerdydd, ond dwi'n siŵr mynd adra i Blaenau Ffestiniog. Mae'n golygu bod fi'n gorfod mynd trwy artaith enfawr a fynd trwy'r sir mwyaf afiach i gyrraedd yn lle fi. Mae'n cymryd rhyw 4 awr, dwi'n gorfod mynd trwy'r Powys. Nid yn unig hynny, iawn, mae'r Saesnigaidd ofnadwy, nes i ddweud diolch unwaith, ac yn fel, you what? A ni'n fel, dwi'n siarad yn iaith yn gwlad yn hun, ydych chi jyst yn edrych yna fi fel affa, ti'n Chinese neu rhywbeth? Fel pryder ni bleidleisiwyd yn gael mwy o bwerau i Gymru. Nhw o'r unig sir fath o na. So am hynny, Powys, dwi yn dy gysau di. Hei, siwr fi'n tynnu'n sgidiau. Mae'n rhai bobl efo fetish ar gyfer hyn. Yes! O'n i wastad eisiau gwisgo yn hyn ar gyfer night out. So felly, clybiau nos Caerdydd, gwylio chi allan, cos hwn byddai ynddo. Fi wedi cael sledgehammer, mae hwn yn mynd allan i bobl i gyd sy'r benefits, dalach yn gweithio. Y boi yma sydd wedi creu o i gyd yn warthus. Reit, fi eisiau neud hwn yn iawn. Okay. Mae'n y peth nesaf da ni wedi gwneud ydy wedi ladd y cwn yma. O, #amazing. Dydlu! Cynolaf, y peth dwi'n cysau, y sir dwi'n cysau fwyaf yng Nghymru. Sorry Powys, ond fi yn cysau chi. Ia? Andai! Ti'n be, hwnna'n profiad wych nes i fwynhau. Dwi'n meddwl fi'n neud hyn fwy aml. Yn yr argefn fyddai'n cael peth dwi'n cysau mewn bywyd. Dwi'n meddwl fyddai yma efo'n ffrind efo'n hyn, sef o'r hen sledge, yn mynd at nhw i'w lladd. Oedd y profiad y smash mewn Gwyneb, Tony Blair, yn eitha ddoniol i fod yn onest. Ti'n be, ar yr hama fi'n stryd mewn i Wyneb e. Ti'n be, dwi'n meddwl fi fod yr Olympics efo'r aim sgennau efo'r peth yma.
berson agresif. Pan ych chi'n o'r cyfle i fi defnyddio sledgehammer, falle bydd yr aggression na'n dod allan.